Киһини эдэригэр түһэрэр сүүрээн, Япония остуоруйата. Оҕонньордоох эмээхсин олорбуттар эбитэ үһү. Хас күннэтэ аайы оҕонньор хайаттан мас сыыһын, хаппыт лабаалары хомуйара, оттон эмээхсинэ дьиэтин көрөрө, дьаһайара. Биир күн оҕонньор хайаҕа үүнэр мастар сыыстарын, хаппыт лабааларын хомуйа тахсыбыта уонна киэһэ урут төннөр кэмигэр төннүбэтэҕэ. Ол киэһээни уонна түүнү быһа эмээхсин оҕонньорун көһүппүтэ. Сарсыарда дьиэлэригэр мас сыыһын, хаппыт лабаалары сүкпүт эдэр киһи киирбитэ. Эмээхсин өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, бу кини оҕонньоро эбит, 20 сааһыгар хайдаҕай да ол курдук буолан хаалбыт. «Бу туох буоллуҥ?» Эмээхсин сөҕөн-махтайан саҥа аллайбыта: «Бэҕэһээ уруккуттан сылдьарым курдук хайабар ыттыбытым» диэбитэ эрэ. Эмискэ күүстээх тыал түспүтэ, онно мин үрдүбэр урут хаһан да көрбөтөх биир көтөрүм эргийбитэ, оттон көтөн бара турбута. Бу көтөр ханна олороро буолла дии санааммын кинини батыспытым. Кини миигин урут хаһан да сылдьыбатах уонна көрбөтөх хотоолбор тиэрдибитэ, онно сибэкки кэрэтэ үүнэр эбит. Ол хотоолунан кыракый сүүрээн тыккырыыр. Мин утаппытым, уу иһиэхпин баҕарбытым уонна ол сүүрээнтэн ытыһан ылан испитим. Иһээппин кытта миэхэ күүс эбиллибитэ, онтон дьиктиргээн ол сүүрээн уутун тото-хана испитим, итирбит курдук буолбутум. Сонно сүүрээн аттыгар охтубутум уонна утуйан хаалбытым. Түүн уһуктубутум, ыйдаҥа тыгар уонна түүҥҥү кэрэ куоластаах чыычаахтар ыллыыллар. Мин олус куттаммытым уонна онтон бу дьиэбэр кэллим. Эрин кэпсээнин эмээхсин ордургуу истибитэ. «Миигин ол сүүрээҥҥэ илт, мин эмиэ бу эн курдук эдэр буолуохпун баҕарабын» диэбитэ. «Бардаҕыҥ дии» диэбитэ эрэ уонна суолун ыйан биэрбитэ. Нөҥүө күнүгэр эмээхсин дьиэтигэр төннүбэтэҕэ, хас да хонук ааспыта да, суоҕун курдук суох этэ. Тиһэҕэр тиийэн эр киһи эмээхсинин көһүтэ, кэтэһэ сатаан баран көрдүү барбыта. Били хотоолугар тиийбитэ ол-бу диэки көрүтэлээбитэ ким да суоҕа. Эмээхсиммин ханнык эрэ кыыл сиэбит бэйэккэтэ буоллаҕа дуу дии санаабыта. Сүүрээҥҥэ тиийэр, ким да көстүбэт. Онтон дьиэтигэр төннөөрү аҕай турдаҕына ханна эрэ сибэкки быыһыгар кыһыл оҕо ытыыр саҥата иһиллибитэ. «Бэйи эрэ, хаалара бу манна кыһыл оҕону аҕалан хааллардаҕай» дии саныы-саныы түргэн соҕустук оҕо ытыыр саҥатын хоту барбыта. Уһун үүнүүлээх от иһигэр туох эрэ туртайан көстөрө. Өйдөөн көрбүтэ кини эмээхсин ырбаахыта сытара. Ол таҥаска сөрүөстэн кыһыл оҕо эймэҥнии ытыы сытара. Эр киһи ону өйдөөн-дьүүллээн көрөн баран: «Байда, бу мин эмээхсиним кыһыл оҕотугар түспүт буолбат дуо?» диэн саҥа аллайбыта. Кыһыл оҕо «Оннук» диэн баһын хамсаппыта уонна өссө ордук ытаабыта: «Эрэйдээхпин, эрэйдээхпин, буойун эбиккин дуу, мин эмээхсиним» диэбитэ кэргэнэ. Киһини эдэригэр түһэрэр сүүрээнтэн олус элбэхтик испиккин, ол иһин кыһыл оҕоҕор бу түспүккүн. Билигин тугу да гынар кыахпыт суох. Эмээхсинин таҥаһыгар суулаан көтөхпүтэ уонна дьиэтигэр киллэрбитэ. Онтон ыла ыалларыттан үүт ылан эмээхсинин кыһыл оҕолуу эмсэхтэтэн аһатар буолбута.